Yahoo! Ginagawa mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Paano masabi?